posao ne bira, a rokovi ne znaju za preporuke. Zvanična preporuka je da se u najtoplijem delu dana ne radi na otvorenom od 11 do 17 časova. U trenutku dok mi ovo snimamo je 16 časova i 30 minuta, ali primećujemo da ima radnika i tu u velikom broju na gradilištima u ulici Kraljice Marije i ulici Starine Novaka. Po ovom našem termometru trenutna temperatura i to u hladu je trenutno 34,7 stepeni. Razgovarali smo i sa radnicima i kažu nam da im uglavnom ne smetaju ove visoke temperature, da su navikli da rade na otvorenom i da su ovde bili u najtoplijem delu dana, dakle nisu pravili pauze tokom današnjeg dana. Radovi u Kraljice Marije napreduju, ali problemi su, čini nam se, i dalje stari, velike gužve u svim okolnim ulicama. Problem i dalje imaju pešaci koji malo po trotoaru, malo po kolovozu idu kako bi zaobišli radove. Zvanične informacije da bi prva faza radova trebalo da bude gotova do 20. avgusta, a kompletna ulica do kraja godine.